Ay, Dios mío, el día que se me muera a mí mi gato, me muero yo también, probablemente. Una diva sin nombre. Solo los que tenemos mascotas sabemos el dolor que puede causar la muerte de una mascota. ¡Ah! Desde fuera puede parecer ridículo, pero si es solo un gato. Aquí. ¿No tienes abajo una cama? ¿Eh? ¿No tienes abajo una cama para estar de puta madre que tienes que venir aquí? ¿Eh? ¿Sí o no? ¿Qué haces? Para mí, el día que se me muera el gato será peor que algunos familiares incluso, te lo digo, Sin duda. Hijo mío, no me odies. Tú sabes que yo te quiero.